Auntie, auntie, matagadi auntie. Among papa, ani lang ma belai no zungjalo kalaijak salbru no tekdomani tongo. Awan nanti nang kaitan tongo hindi jeng suri lene. Ano
no no care
Chini bukhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Kibia Sak, Jessukano Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Jeng jeno norui choli layo bose jengno yak dolui teinai bose jengno lama phonogui teinai jeng jeno gosirak ya nglayo bose jengno mothangnai Pandani pelawo olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamjak mate se bairawi tinini pandawo lam sok japio belai khe hambai narok jottono o pandano nai mani bagui tei kaitorni kok thairokno khnaragui srangragui tamani bagui narokno belai khe ang hambai maruo tei bo amha haike khnadi haike no pholawo tei bo torui lokui manwana jeng tini bo kaitorni kok thaino salainai sranglainai khnalainai tamokhe Zakaria Bicap Remsi Sani tang snini simi tang sibri jarana tui jeng tini salainai sranglainai orang duklainai asukni sukjaya asukni khorok tisai kok sarakya borok rokno kaitor belai khe maya nangjago kaitorni khairok mano jeng samung nangjakna nango tei nukhungo mothawo dophawo khabaksa thansa taunani nangano bokhabaksa thansa tomung tongui manlia unkhangkhe nukhungo mothawo dophawo komor mungse phayo borokrok kaitorni tuidul mungno kateui cholinani saktharbayo kaitorkhe bororokno asukni hamyani phiyogui tongo phaidi o kok thairokno tui jeng tabok kaham khe khnalainai swbaiui sukrubui salainai tamokhe swkang rwchapmung tangsa khnawi bakhana tiyar khlailaigrana
Lamani khurang pandawo manthani sa subra Jisu Kristani mangkatar bai hai khapang ya phari lamsuk japio kising tini ni pandawo khechang khanalawana tei sranglawana Zakaria bichap remchi sani tangsni ni simi tangchi bri jarana teiwi khanai tonjane khapani kising Zakaria bichap remchi sani tangsni wo chang swijak nugo afro ang a rathar jaknai mera bodolno kbuine a tekto manjak mera rokno murukjakha hake ang bai thangni bagui raidang kong nei nakha kong sani mangkhe naithok hnei ang pharkha tei kong sani mangnokhe thansa hnei mang pharkha hake ang mera rokno marugui ada sarkha nei chungaro Zakaria bisap remchi sani tangsni o sijak nugo a jorao Zakaria mera maruknai haile angkhade omo bo ahain kerong koktuma samade hayak kheba bai thangni yakde tong aro anglekha kwabo bo bai thangni yak ganang koktuma hanai baksa diari rok aboti hai khlaibayo Ezekiel na aboti hai khanawi tonjani khapani gichi naithok hanai Ezekiel ni raidang tongmani a naithok hanai bo kongsano boni raidang kongsano mung pharmani abo khairok mung no se hano mera masasuk lama pheri thangpruke a raidang bokong bai naithok mung bai soi lamao bo tubuo khanajone khapani giching chung thaichingo salaikha khanalaikha Ezekiel ni yago raidang kong ni tongo kong sani mungkhe naithok nei te kong sani mungkhe ba thansa nei chung khanalaikha o bokong bai muruknaisa bolongni yabri rokno tokjaknai tei mera khoknai rokno togui rohorjaknai sabo naithok mungtui a builani raidang abo baikhe bo lama korofru rogo khewi na hojaknai bengui na hojaknai tei kongsa bokong raidang abo baikhe bo kati rwjaknai a mera rokno warnani phaina rokno bui togui rohorjaknai Zakaria a raidang kong nei ni bisingtui sananaigo kaitoni thani khairok mungbai sumaise tongo nei angkhakao Zakaria o samungno kbuino khlaikhna nei khanai tonjani khapani kiching chung tabokhe Zakaria bichap remchi sani tangcharo thangnai siwana oro chung swijak nugo hake ang talsa bisingono boni muruknai khorok thamno swkagui rohorkha tamhinba ani langma borokni thani maya kwrwi wngkha tei borokni langmabu ano selenglaikhha nei chungaro swijak nugo oroni diari khorok tham rok diari phatra rokno wngmana tabokhe chung thangnai siwana Zakaria bichap remchi sani tangchuko oro chung swijak nugo kiching afru ang sakha ang norokno murukliya je thwinai thwilangsithung je roi rohorjaklang sithung phia tongruknai rok khoroksa tei khoroksano choprok khogui baham chalai bailang sithung nei chungro
sijak nugo ang koi to khlaio bo oro diari phatra rokni kok se sawi tongo nei soba male Zakaria tei oro bo sawi tongo subraini thani barok mung tobu baimano tüise malaki bijabo jeng sernglajak aproni baksa bororok belai yak kochor geza nei a bororok chio kaisano suda rona muchungjak laya geza malakini jorani bororok Israel sarok chio kaisa rolaiya kaitorni mungoi rangrok yaphal laiya muithai yaphal laiya yak kochor geza borok yabri rokno to barokna bagui tobuna muchung jaklaiyano aboni bagui musuk phano thiditui tongma jora hinkhe bufa bwsano dagio abono nokthayotlangai barogoi di nei khanai tongnai khabani kichi tabukni o molo kwbangma borok tongo kaitorno surinai kaitorno lopnai rang kwchui rokno kubun thairogo samungo charomaliya hinkhe nok tharo phaibai surina phaipro abono kaitorni mungoi yapharui rwbaio borok rok abo hairokhe chwng nuklaio tabukni molo kising chwng tamo khlaithai kaitorni samungni bagui rang yapharfru nanatiya muithai togrok punrok yaphallaifru hinkhe kaham thakjak no se chwng ronani nangnai tamni hinba kaitor kaham no se naio nini bwkha no se naio nini bwkha bai nung jeno hamjago nung bono kaham kukno no rwnai muitonare di kiching nung nini bufano nung kachli rwnani naikha ang khakao kiching nung naithok tei nung je naithokjak mano tei morokku kaham kukno no nung paibi ronai nei tamni hinba nung hamjakmani nini phano nung kaham no rwnai na hinui ang khakao hamjakya borok se hamyano rwo hamjaknai borok kaham no rwo kaitor bo nini thani ani thani bo kaham no naio tamni hinba bo nono ano bwsa nei wansugo kaitor abotui yaphar mungrokno yasakya je theinai theilangsi thung omo asuk dakti ta rathar khodi tei samungo taphnang khodi homani kokse bo borokno phirogui ringphio soikhe tongnani tei borokni samung homungo ksa kpha kwrui khe tongnani bagui Zakaria bijap rem chisani tangchio chwng thanai oro chwng swijak nugo ulo ang naithok mungtui raidang yago nakha abono bokoso khlaikha joto dopha bai ang raida snammano swainani bagui nei oro chwng swijak nugo muitonare di kiching naithok homani abo khairokmung koplung homani se klaio a Zakaria ni yakni raidang kongsani mung khairokmung koplung naithok homani se Zakaria sao bo raidang no bokoso khe tanui paikha swbaiwi paikha nei omo saranayo kaitorni khairokmung rosai najaknai homani kok naidi kaitor boni borokno smai tangjak hao tongrupru bo borokno hamari ronai ari rokni yakni phiyoknai nei bo kogrwo kaitor a kaham kwrwngkhe phirok baijanai rokno khairokmung bai khobui tongkha tamokhe sumsok yakar jakya khe nukma bai bo borokni aroni hamari rosai nakha tei borok tabuk ari rokni yago klai piring poroi wnglaima tongbaikha Israel sarok tawkhe chwng remchini tangdogo toma swijak tong muito khlai hollai phigrana aro chwng swijak nugo
हाखे आं जुदा बसंनो फानग्रा खालायनाय जुसेफनो आं मोथांनाय ते बरकनो फिरगै तुबुफिनाय तामनि हिनबा बरकनि साकाओ आनि खायरक मंग टंगो हनै आरजों सैजाक नगो आ बरकनि बागै अमो काइतर खालायना नायui टंगो बरक कक नामानि बागै याबो बरक कक खनाया गोजा हायफानो काइतर बरकनो खायरगो सालसा bo boni khairok mung no rosai talangnai te bo kok khamani no behaine rosai nanai khnai to khabani giching bo nono behaine ano behaine tabok jora khairogui tongo sung bekharak sai boni thani ki phil laiya khemang tongkhang ke bo salsa boni o khairok mung no rosai nanai bo borokno khairogui tonglak tini bo chungno behaine khairogui mang tonglak kaitor boni sumaino subainai hanmani abo tuma homa klai khana boto samang tongo boni sumaino bo subaiya nai sung saiman na nangnai kok phinjak khlai kok khalai mung bai kok phinjak ya khalai kok khalai mangrokni pher lai mangna tui kaitor kok phinjak khlai kok khalai jakno subai glak tamokhe kok phinjak khlai kok khalai ma bororokni kha romungose sonarjak oro chini buskangni batang abo kok phinjak khlai kok khalai jakse kaitor Israel songrokno arirokni yakni phioknai abo Israel songrok boni kok khnai tongkhese borok boni kok khanalaiya frukhe kaitor boni chobamung rosai nawo omhaikhe angmani nose boni sumaino subayo nei hinjago khnai tonai khabani kiching kok phinjak kaitorni sumai johon simani kothoma kaham rem chibrini tang chibrio chung noklayo tomongno ani mungui sankhe ang abono khlainai nei chung aro sijak srai khe noklayo chung jotto saiman sukna nangnai kiching okokno boni kok khnao nei sijak mung abo bono hamjakma bising tuise te o smai abo bono hamjaknai rokni bagui rojakmani se khnai tonai khabani kiching nang tomongno subra Jesu Kristo ni mungui sankang khe nang mannai subra Jesu Kristo ni mungui sanma kring khe nang manglak subra Jesu Kristo no poito khlainai borok simi se boni mungui bo sani mannai khnai tonai khabani kiching nang subra Jesu Kristo no poito khlaidi te boni mungui sandi nang je sanmano rojaknai tabo ke chung Zakaria bichab rem chi sani tangsi saw thangnai suni kiching aro chung sijak nugo hake asalo abo baikha bokojo wngkha abo bai mera bodol bisingni korijarok ano naising tongnai borok saiman baikha abo subraini kok thaise hnai omaike chung aro sijak no kiching oro ni mera bodol abo kaham krungkhe phirok baijanai rokno se hno borok kaitoni kok khnabayo te kaitoni kok thaino borok poito khlaibayo khnai tonai khabani kiching chung poito khlainai rok ma laisai sakang kaitoni kok thaino no poito khlaina nangranai Bible no kaitoni kok thai nei poito khlai manya khi nang phola o torna lokna te lama krei khnai tonai khabani kiching subra Jesu Kristo ni kok thai nang khuktangdi srungdi rungdi hake nang tebo pholao tori logui manwana nang boni kok thai no khuktangma bising tuise bo nono snamui tisai mannai khnai tonai khabani kiching kaitoni kok thai Bible no nang khuktangdi srungdi te bono nang te wansok di je prophano ni bukhao chui tangdi ang kaitoni kok thai no poito khlaio simia amo kaitoni na kok thai neibu Simon Sukha Kristo si mera mraknai kaham abno ti tabak chung khnalai nai kiching borokni
bosong tui borokni masia phaika tei dophani kwbang kuk borok bono norbai kha swano male masiano borokni bisingni kisisa kaham kwrwng bangrwk janai chuk jaya kwrwi jarok simise bono yasaklaibai sio swano male masiano subrai Jisu Kristono borok bono norma bai dopha bus yagur sujak kha tei hayong ganangui piring poroi angai matong bai kha khnai tonai khapani kiching subrai Jisu Kristono nornai borok bo bus thumjaknai yagol sujaknai subrai Jisu Kristono poito khlainai borok bo mwthangjaknai te hamari rajaknai Zakaria bisap remji sene tangchini orjang thanglai oro jang suijanu kiching afro ang borokno sakha norok gothok jakhe ani manthaino ano rolaidi gothok jaya hinkhi tongdi hake borok ani manthai hanai salaiui rukphai bele kaithamsi lekhai rolaikha neichangro sijak nugo okok deri nangai thangkha wanama singsakhe mathai simeni kothoma kaham rem ni chidokni tangchi brini simi tangchi ba jorao jeng srai srai ke sijak nugo hake sagri khorok chini rokni bere khoroksa osairokni aro thangkha a sagri angkha Judas Iskariot bohai nei sakha ang Jisuno norokni yago yapharei rohorkhe norok ano tamoronai nei borok rukphaini rang khoktham-si lekhai bono yapharei rolaikha nei cheng aro mathai simani kothoma kaham remnei chidokni tangsi brei bai tangchi bao sijak srai srai khe nogleo kiching ojai kwbangma rona naiya mathai simani kothoma kaham remnei chisrini tangchuku nisimi tangchi jorao jeng noklaifio omo tui khe Jeremiah diari hai nei salangmani abo nangphaikha Israel rok boni bagui rana nei gosemani a rang khoktam sino naui subrai ano samahai ne borok tuk taknai ni chara paikha nei chengro sijak no kiching Jeremiah boni bijap remchi char remchi chuku tuk taknai ni chara no teibai kwbangma sajaknai kok tongo tei sabo sajak aro Zakaria bijap remchi sani tangsi thamo jeng thanglai sona aro jeng sijak nugo afru subrai kai tor ano hai ni sakha rukphai ni rangbele abono tuk taknai sani aro kikhlai roidi belai morokma kaham thakjak borokni thanio abo haine angbo morokma kaham thakjak hake ang a rukphaini rangbele khoktham-si no nawi subraini nogo tuk taknai sani aro kikhlai roikha nei chengro sijak no kiching kaham thakjak morokma homani no tui cheng tabok wan suknai nai aro o kaham thakjak morokma homani abo subrai kaham thakjak morokma homani kok seklaio naidi borok Jisuni bagui kisi sase rang rolaio Judas Iskariot a rukphai bele khoktham-si no tuma khlaikna bo noktharo Jerusalem noktharo thangui arang no sarui roikha mathai simani kothoma kaham remnei chisneni tangdok tangsni o sao ojai okrarok arang no khosalai nalaiui hai nei salaikha orang borok butharnai rangse orang no noktharni sondugo tongkhe abo chini kerong swaima seklaio borok omaikhe salai paikhe buini borok no phopna bagui a rangbai tuk taknai ni chara paiui nalaikha khnawi tongnai khapani kiching chini kai torungkha tuk taknai tei tuk taknai ni chara angkha o hayung khnai tongnai khapani kiching kai torbo nona ano naithok khe snamnani muchungjago tei subo snamo tomono cheng kai torbai kwrwngui tongyankhe bo
खिख्लायै कहरै रहरनाय खानाय दंनाय खापानि किचिं नों आं सुमसक बर'रकनो सोब्राय जिसु ख्रिस्ट बनि आ थै गोथार बाय बायवै नाखा खानाय दंनाय खापानि किचिं नों सोब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयत ख्लायदि बनो पयत ख्लायनाय बरक बसिमिसे हाय कायतर बाय यासाक जाक फिनाय ते नायथक खे स्नाम जाक फिनाय नंबो बाय तंदि जों तिनि आसक न खानालायगासिनाय बुसकानि पान्डाव मालायलायसिवानो आफ्रा जों तेबो कायतनि कक थां ते काहाम काहाम सालायनाय स्रेंलायनाय तेबोनि हामारि याजालायनाय कायतर नंबाय तंलासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय के हामबाय अ पान्डानो खालगै नाय तमनि बागै ते पान्डा पाया sak जरा कायतनि कक थायरकनो खनारगै स्रेंरगै अ पान्डानि बिसिंतै नों कायतरनि हामारि यासा रोखमनि बागै ननो बेलाय के हामबाय जों पान्डा पायरलायसिनाय तामखे तिनि जों सालायमा रक खनालायमा रकनो तैयै ते किसिसा मैत ख्लायबै पान्डानो मथाकबो बखाक थांलायसिवाना कायतरनि तैदुल मंनो नरमानि abo bai thangno komor mungbo khakse talangmani kalayo hanai chung khnalayka au kaitorno katimani ba kaitorni phiok mungno katimani se kalayo kaitorno katimani engkha hamarini keplema se kalayo kaitorni khairokmano bini hamjakmano chung koinini khe yasagui nanani nango kaitor bai sederui tongui mannai rokba bini khorang busio bini jora buzio aboni bagai phaidi chung kaitorni kokthaino bini khorangno bini kobuino bujilayana bini hamjakmano chung kalai sakhe nukthai kwrui sangsarni bororokse bini hamjakmano kalai nukphano chung poito khlainai rokle bini hamjakmano kalai nukthai kwrui phaidi okok thairokni bagui chung kaitorno hambai rolainai tei suribui pandano mathakbo bokha thanglaisuana surinai afa kaitorno no belai khe hambai nung chungbai tongmani bagui tei nini kok thairokmani bagui hambai tini nini kok thai khnama rokno chung bokhaw chuinarok manani chobadi tei nung satui nung phwrwngtui nini muchungtui tongui manani chobadi panda naitonai joto nini bwsarokno nini khairokma yakbai yak tolui twijadi afa hakhe kathar kubui koinini khlai tongmanani chobadi nungbai ganawi tongmanani chobadi tei afa kaitor surio borokni nok nukhungo podre pod jangjal birman shaitan ari rekewi tongkha hangkhe nini sajla subrai jisu Kristoni phankrak mungbai bebakno nori rohorui nung borokno kaham tongrojadi afa nini thani chini sakmang phala bebagi apharui surima jisuni mungbai sana amen belai khe hambai khapani dakuk tei bukuk song jotono o pandano nai tongmani bagui chung panda pairolaisnai buskani panda haina hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobui tonglasithung hambai Phaidi thangnai panda Sakariya diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha e mörokdi khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Sakariya remchi sani tangchi thamo rukphaini rang khoktamchi no boro tonlaikha hanisa e duglamo B nuyungmawo C tuisawo D noktharo khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no chungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiयै 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai angai manwana
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Auntie, matagadi auntie. Among papa. Ani langma belai no zungjalo kalaisa salbru no tekdomani tongmu. Awa nanti nang kai tertungo hindi jeng suriyane. Lama